Já, það var komið að efni dagsins sem er uppskiptabrið í spænskuleik. Það er sem sagt, þetta var svona vinsælt hérna áður fyrir meira. Fiss er náttúrulega teldið þetta mikið. Það er mjög vinsælt á þeim tíma. Það má segja svona sálgreiningin á skákmönnum sem tefla þetta afbreið er að þetta eru svona týpur sem myndu kaupa sér Toyota Corollu, lítið keyrða, allt hafa allt öruggt og solid. Þess vegna hafa menn að borðið Fischer, Don Roberto og Þórvar Fannar teltu þetta mikið með hvítu. Og þeir hafa ágætis árangri. Þannig að hugmyndin í dag er að reyna að krydda þetta eitthvað fyrir svartan. Skulum skoða hvað er með í huga. Já, sem þrókering. Biskup G4. Þetta er eitthvað sem hefur telst ótal sinnum. H3. Það er svona nostalgía að sjá þessa stöðu. Marga fræga skákir í H5 línunni hérna. Sem sagt H5, D3, dronning F6, þetta er D2. Þetta hefur telst margoft og held að flestir sem eru hlusta á þetta vídeo kannist við þessa stöður. En við ætlum ekki að tefla þetta svona. Og önnur leið fyrir svartan hér er taka á F3 og þetta getur verið áhugavert. Þetta er eitthvað sem var prófað á háu leveli nýlega, dronning D7, D3, F6, biskup E3 og H5, bara úðun. Svartu vill sem sagt langkrókir á svo bara hefjast handa á kóngsvagnum býst við. Já, G5 og G4 og eitthvað svo leiðs. Leikurinn sem ég er með í huga er biskup H5. Það teldi þetta nú einhverju svona fyrir 10 árum síðan. Jan Gustafsson er með einhverja skákir og Sýrov, Ivan Sokolov hefur teldi þetta. Ekki margar en menn eru kannski ekki að fá ofta á sig biskutur C6 svo sem. Já, hugmyndin er sem sagt að svara sem sagt Peðsvorn. Nú eða hvítu væri að leika ykkur öðru, þú veist, D3 til dæmis, þá geti svartur alltaf bara verið mjög solid og leikið F6 og svo bara drottning D7 og löngrókun og G5 sig og með fínustuðu. Þannig að hvítur verður eiginlega að taka slaginn og segja við svartan, heyrðu við, þú getur ekki gert svona og dreypur á E5. Og þá er bara spurningin, er svartur, er hann með eitthvað play fyrir peðið sko? Já, ég ætla að fara yfir hérna nokkra leiðir. Biskup DSS hefur telst. Þá hefur þetta telst einhvern veginn svona. Ég ætla bara að fara frekar hratt yfir þessa leið. F5, E5. Svartur er alveg með play í þessu sko. F3, F5 er áhugavert eins og aðan, getur bara F5 til dæmis, hittar H6, dronning D7, svartur eru þrempið mundir en
með mikla dýnamík, löngrókun, hrókur F átta að koma, beða rittar F5 og læti. Þetta er eitthvað sem svartur myndi vilja fá. En mig grunar að besti leikurinn hjá hvítum sé rittar C4 hérna. Sleppa eða drepa á G6. Já, ég er ekki alveg samfærður með þetta sé nú gott og svart sko eftir rítari C4. Rítari E7 líka áhugaverðilegur. Hér er einhverja línur í því. Það telst í einhverju korrespondent skák sem sagt. Spurning hvað það kallast í dag, alltaf kallast það bréfskák, nei. Já, svartu náði hérna hörku play sko. Gallin á hvítstöðinni er hvítakóngstan, sem sagt þegar hann leggur G4 í byrjunni og vinnur peðið þá er hann að fórna svolítið öryggi kóngsins. Þetta er nú svona útidúr, ég tel þetta ekki bestu línur á svartan samt sko. Tóning H4, það er alltaf leikurinn sem var leikið fyrir svona 10 árum síðan. Tróning F3, F6 tekið. Kongur getur. Ég stóð með sér, eins og Helgi Ólafsson myndi segja. Svartur leikur G5. Svartur vill leika biskup D6, rittari E7, rittari G6. Og er með góða reyti fyrir rittarinn á biskupinn á F4 og H4. En besta framhaldi ég að hvítu með D3, rittari E7, hrókur H1. Planið hjá hvítum er sem sagt að fara með kónginn yfir á F1 og E2 og koma hann með í rauninni í skjól. En ef hvítur hefur aldrei fengið þetta afbreið á sig þá er kannski erfitt að átta sig á um hvað allt snýst hérna sko. Já, dróning H5. Bæði rítari C3 og kóngur F1 hérna, geti telst svona. Þetta er einhver lína. Svartur með eitthvað spil en það er ekki alveg víst að það sé nægilega gott samt sko. Já, bakka það. Rítari C3, þetta er einhver önnur lína, þá kemur rítari GSS, já. Já, planið er sem sagt í dróning H4-línunum, það leikur hvítur, kóngur getur, hrókur H1, kemur kóngnum yfir á F1, E2 og reynir að hafa kónginn í skjóli og er peðin yfir og það er ekki alveg ljóst að svartur sem er nóg fyrir peð hérna að mínum að því. Þannig að the critical line er F6. Við viljum bara tefla þetta svolítið svona beint á augum. Tekið á G6. H-línan er opin. Hún er á H3. Hér er kóngur G2 eða dróning F3. Skulum byrja dróning F3. Já, að dróning D7 eða rittari E7. Þetta er ykkur lína. D4 er góðulegur. Alls ekki verið að drepa þetta peð sko, ég hérna er eitthvað löng lína en það er eitthvað ekki svo löng en við viljum ekki drepa peð sko, það skiptir meira máli að nú valdi á þessum svörtu reitum F4, H4 reitnum og svo erum við að fara
Auðvitað reyna að hróka lán með dronning D7 og lönghrókun. Hér er einhver lína, dronning D7. C4 er ágætis leikur held ég. Hvítur reyna stöðva svartan að leika biskunum á D6. Segjum lönghrókun, C5. Þetta er G6. Nú, dronning F5, það er bara að drepa H3. Svartur er með ágætt stöðu. Þegar þetta er D2, kóngur B8, hennar er einhver lína. Kóngur C1, biskup E7, kóngur H2. Þetta er H4, dronning E2, kóngur H7. Svartur sem sagt. Það tókst allt í á svörstum hérna, hann hótar D4 og svo er hrókur H8 á leiðinni og G6 F5 sem árás og gjant. Það er þess að það eru bakka. Þetta var einhver F5 er hann, já, það var búið. Hann er bara svona, svo fólk sjáu hvernig það gæti telt, sko. Það er einhver þráleikur en hvítur vildi það ekki sko. Já, þetta var einhver skák. Sannsagt G5 já, biskup E3. Það er reyndar í G6 líka áhugaverður leikur. E5, dronning D5, dronning drepur. Það getur komið eitthvað svona upp. Og þetta er svona alveg áhugaverður stað á svartan. Dronning D7 er kannski svona skemmtilegri möguleiki. Töflita svona einhvern veginn. Þetta er við, dronning F3, já. Já, riddari C3, lönghrókun D4. Þá er hérna einhver lína þar sem svartur er svona að reyna að opna þetta. Já, þetta verður svona. Já, D3, lönghrókun, biskup F4, G5, biskup G3, biskup D6, þetta er D2, þetta er E7, dronning F3. Það var spurning með biskup F4, var einhver lína hérna? Spurning hvort svartur sem er nægilegan counter. Okkur H6. D4. Það er alltaf D4 í þessu, já. Riddar 1-7, D4, G5. Biskup 1-3, já. Þetta er G6. Við erum að tefla upp á svörtu reitina hérna á meðanlega biskup D6 og kalla á F4, dronning D7, lönghrókun. Svo er þetta herja svolítið á P-ið á H3. Þetta er sem sagt voru að skoða.
Þetta er alveg svona áhugaverð lína sko. Þetta er svona svolítið skrýtna stöður. Til dæmis er þetta Esju. F4 er hérna ef við telst. C5. Drottning EF. Þetta er skrýtin það. Sérst að já, ég myndi halda. Að þetta er eitthvað sem menn getur skoðað með svörtu. Já, sem sagt kóngur G2 hérna til dæmis, drottning D7. D3, löngrókun, biskup F4, G5, biskup G3, biskup D6, riddari D2, riddari E7, drottning F3. Og svartur er með counter hérna sko, á svörtu réttunum. Riddari G6 að koma. Og þetta er F4 og G6 og F5, hrókur H8. Þetta er ekki alveg svona þægilegt eins og hvítu vill hafa þetta oft í þessum stöðum. Nú er þetta C3, maður sjá, F4, já. Þannig að biskup C5 er áhugaverðilegur. Já, svartu vill. Ef hvítu vill koma í veg fyrir að svartu fyrir að maður riddaranum G6 og H4. Biskup D4. Þetta er E2, C5. Og ótrúlegt nokk þá meta tölvuforritin þetta nokkuð góða stöð á svartan þó að hann sé peðin undir. Það er svona dýnamík í þessu sko. G6. Þannig að G6 sko. Og svo taka á F5, þá getur þetta að fara að opnast aldrei. Það er spurning hvernig hvítu teflir þetta. Ekki vill hann drepa á D4, þá væntanlega riddarinn að fara að koma inn á E5. Já, svartu verið að tefla þetta svolítið svona að krafti í næstu leikjum. Myndi ég halda, ég veit ekki hvað það er, C3, biskup E5. Síðan var að leika G6 næst til að drepa hérna og reyna að opna kóngstöðuna. Ég veit ekki alveg, prófum D1, G6, eitthvað svona. Þó að leggja D4 þá náttúrulega er hrókurinn leppur hérna. Þannig að hvítur í þessu þá þarf hann alltaf að áhyggjur af einhverju svona G4, hvort að hann sé að ganga upp hér. Mér sýnist hann líta nokkuð vel út. Þannig að hann er með E-piði. Það er spurning. Já, það getur komið til greina, ég er ekki alveg viss. Þetta er C6. Það er að drepa, jafnvel. Kannski drepa hérna. En ég tel allavega að þetta sé svona áhugaverð password hjá svörtum að spæsa þessu upp uppskipta afbreið
í Spánverjum. Já, þá fer ég bara að móka aftur snjóin, takk fyrir í dag.